¿qué te parece? Animal, te volviste. No, pero soy experto. Experto para ser un burro. Bro, piénsalo. Si tengo esta armadura y los monstruos la ven, se van corriendo. Matemáticas. Si me toca, les hago capaz. ¿Qué? Muchachos, un paso atrás. Bro, mira, funcionó. Ahora, ¿qué harán? Si nos acercamos, explotamos. Mi chamba me la robó. Ahora yo, Mr. Duarte, Me declaro ganador de esta batalla. Pues aprovecharé y explotaré tu casa. familia, cuidado. ¿Qué? ¿Va a explotar la casa? Adiós, capo. Douche, Bluetooth. Sin secadora me costaría usar la misma ropa. E chora até o guerreiro drogou. Varias bromas malas después.